è meglio di merda fai schifo avanti indietro no come avanti indietro allora vedi vedi no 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 come ti chiami boschè io io boschè io boschè no adesso io boschè l'insulto non mi interessa niente basta è migliore di lo spingi scusa vediamo vediamo così nel video si vede vediamo vai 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 black vai le views black dai vabbè spingo io raga allora se non vi muoverò aspetta vai vai spingi tu ma no dai devo passare io mamma mia rega becca dai dai che vai shhh Meno male che ho messo più vie E mi è caduto, ho sfigato di merda Anthony No Anthony, Anthony, dai Anthony, ti voglio bene Anthony, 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 non fai mi cazzare Anthony, Anthony, non fai mi cazzare Boschè, basta, boschè Hai rotto il cazzo, basta Mi ha rotto i coglioni, basta, sempre lui Figlio di c***o Quando tu cazzo giù? No, boschè, mi porti sfiga Sei un coglione Sì Boschè, boschetta, hai rotto il c***o Hai rotto il c***o Figlio di c***o No, spy Che c***o fa, spy? Professionista, ma vai di là Ma vai di là, ma quanto sei stupido Mica, black, non è possibile Tu è troppo Cioè, non è possibile che a te non ti fanno niente Non è possibile Non è possibile Eh, ti lascio passare la gente Io trovo boschè, figlio di p***a Professionista e spy handicappati Chi è questo? Ronald, Ronald Sei la testa di c***o Ma se qua la gente spinge No, spy, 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 urlo Spy, urlo Chi è che spinge? No, raga, boschè Raga, boschè, no Boschè è il mio incubo, raga Boschè è il mio incubo No, raga, ti giuro Che c***o fai, Emilio Guarda, boschè Guarda, oh, boschè l'ha fatta No, Anthony No, raga, io non ce la faccio più Tutti, raga, tutti contro di me Guarda Anthony, vai di là No Ecco Sono volato giù da solo Avevo tutto lo spazio No, boschè Boschetto No, no, per favore No No, ti prego No, no Io sono già Avanti E vai Yes Cioè, io mi immagino Blackhackancusi Io non ho preso neanche il primo checkpoint Perché ci sono tutti Ci sono tutti I figli di puttana Contro di me Tutti Guarda, Spai, guarda Mamma mia Guarda, Spai, che ricchione Non tu puoi siedere, ricchione, Spai Boschè Fate affare in cu No, no, raga, basta Blackhackancusi Stai vedendo che c***o sta succedendo qua? Mi stanno ammazzando tutti Come dei, gli scannati Non buttatemi giù a me Non ce la faccio più, ragà Non ce la faccio più Non ce la faccio più Non ce la faccio più 12 minuti di gara così Tutti Emilio Boschè Spy, professionista Tutti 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 Ma che c***o sta succedendo? Boschè Così in seconda Sei la testa di c***o Non rompio la voce A chi ce lo sai? Guarda, guarda Raga, ho preso i check Dopo 15-14 minuti Raga, dopo 14-14 Sì, ma mo' Deco conclude E manca No, no, se Deco conclude Io non insulto Lo insulto Ronald, toliti Ronald, non mi interessa Non mi interessa Vai via Vai via Basta Eh, mo' Deco conclude Anthony Anthony ha finito, eh Tranquillo Mo' scatta il tempo Tranquillo Anthony Basta, raga Io comincio a creare Sì, parte con le macchine Raga Dario, sei con me? Tini fermo un boschè E prendile la macchina Rubala Cioè, non far salire Non far salire il boschè Dai, sto Parti prima persona No, non ho salito l'ETS No, Ronald Ronald ha rotto il c***o Ronald Bomber Ronald Che c***o fai? Black Ok, lì Dì Gì Grazie a tutti.